DCC wa South Imenti Mary Mwangi neekite mucemanio na machibu na anini bao kenda kwariria kuthamira kwa antu kuma kiri NHIF mwanka kiri SHA. Ni aria DCC uju oritie atongeria baba ba matura gutigira o Mukenya nandi akuthamira kiri mubango juju kenda beta na mbere kwamukira utungata, netera mbere na kinya kubamenyithia mawega jaria jakwijania na kuthama guku. Watu wengi wanasema ati hii kitu sio ya ukweli. Nataka kuhakikishia ni ya ukweli. Serikali ishaweka mikakati yote, na ndio maana tuko hapa na tunawahimiza pia. Ni migambo ya DCC wa South Imenti Mary Mwangi akiaria nyuma yawe kwithira na gikaro na chibu ba gicigo mbunge giki, o amwe na bamwe ba abisa ba ugima bwa mwiri bari na moto jwa gutigira mukari wonthe na guciandikithia kiri mubango jwa SHA jumweru jwa ugima bwa mwiri. Aria Madam Mwangi augite mutaratara jwa jukweberwa jwa NHIF juketha jukiingwa kuma ntariki 30 mweri juju. Na kou akiuga kenda muntu akamukira utungata bwa ugima bwa mwiri, no mwanka ethira aciandikithitie kiri mutaratara jumweru. Kila mmoja anafaa kujiandikisha kwa kubonyeza kwa simu yake ya rununu ama mobile phone, abonyeze *147#. Alafu hapo kuna tumaswali kidogo atajibu pale, aweke nambari ya kitambulisho na ndio akaweza kusajiliwa. Kutoka tarehe 1 kuelekea sasa tarehe 2, ukienda katika mahospitali hutaweza kupokea huduma kama hujaregister. Na ni mzuri, kwa hivyo tunahimiza kila mtu, tunahimiza watu wote kwa kila boma wasajiliwe. Ni mutongeria uria uritie akari kugwata mbaru mutaratara jumweru, akiuga juri na mauguni jamaingi nkuruki ya mutaratara jwa NHIF. Ile bima ya NHIF ilikuwa kwa wale watu ambao wameajiriwa, wako na payslip, na kuna wale wachache ambao hawako kwa payslip, lakini walikuwa wanafanya ile contribution ya 500. Na sio wengi, 80% of our population in the country is in formal sector. So NHIF only covered very few people, like 20% of the population. Kwa hivyo hii bima ni universal, ndio tunaita universal health coverage, kwa sababu ni ya kila mtu katika jamii. Madam Mwangi ariuga yendekithia rawe ni South Imenti yonthe ithire iciandikithitie kiri mutaratara juju. We have a target to achieve the 12 million by 1st of October. Mimi nahimiza machief tuende huko kwa mabaraza, kwa wazee wa vijiji, kila mahali, kwa tea buying centers. Wacha kwa wakati huu tutumie hii nafasi tumepewa kuhakikisha kila mtu amekuwa registered. Na muthiene DCC Mwangi ariuga bo no betite na mbere kurwana na nchobi ndege ni watho, o amwe na ndawa ingi cia mbogita iria ni giuta ati na watho. The last 3 months, tuko na data ambayo tumeweza kunasa kama 4,000, lita 4,000 ya pombe ya mugacha, pombe kienyeji. Tumeweza kufanya over 200 raids, na ile pesa ambayo imeweza kutolewa kama faini pale kotini, it is over 300,000. Hizo data tuko nazo, mpata kutoka kotini, ile pesa ambayo imelipwa in form of fines, about 300,000. So it is also raising revenue to our government through the courts. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.